No witam, co słychać? Mi kłaki urosły, jak widać. Witam serdecznie. Po tej drugiej stronie kabla Emil Bonifaczuk, ojciec dyrektor netlabelu Boni Media, mózg projektów muzycznych Frivolic Art oraz Mordor Bistro. Witam serdecznie. Dzisiejszy odcinek sponsoruje, nie widać ciuchcie? Średzka Kolej Powiatowa. Pełną parą od 1902 roku. O co tu chodzi, zapytacie? Pomyślałem sobie, że może czas na zmianę formy prezentowania tak zwanych ogłoszeń parafialnych. Wszyscy kręcą filmy o wszystkim, więc mam i ja. Dopiero ogarniam, jak robić takie filmy, więc będę się uczył od bardziej doświadczonych osób ode mnie. Pozdrawiam mojego brata Mateusza, który prowadzi kanał Jak nie być zombie. Polecam. To nie jest wprawdzie kanał gitarowy, ale znajdziecie tam masę ciekawych materiałów o różnej tematyce. Link znajdziecie w opisie. Pozdrawiam również całą gitarową brać, Konrada, Defi Repairmana, Xantypa z filmików o gitarach, Gitarowa Mgła, Fog, Kajosa z Gity TV. Czekamy na reaktywację Gity TV niecierpliwie. Michała z kanału Gitarowanie Gitarowych Hardware, Macieja z My Ukulele World, Piotrka Chudzika, ekipę sharpitrud.pl, Jarka z e-Gitarzysta TV, Mateusza z Polish Love, Andrzeja Dąbrowskiego, Maćka Wardę, Stop Guitar, dziennikarzy muzycznych, Waldemara Kuleczkę, takie szybkie pozdrowienia, forum defilowskie, wszystkie grupy gitarowe i wszystkich, o których zapomniałem. Zapewniam, że na wszystkie wasze filmy i produkcje czekam niczym na najnowsze przygody Roberta Makłowicza. Podsumowując rok 2020, który był jaki był, wiadomo, co popsuło wszystkim wiele planów, mi też. Byłem już na etapie organizowania zlotu dla defilomaniaków i czegoś w rodzaju defilowego rekordu gitarowego. No ale niestety te plany na razie trzeba odłożyć na później. Podobnie sytuacja wygląda z koncertami, z festiwalami. Miejmy nadzieję, że ten rok 2021 będzie lepszy, czego wam i sobie życzę. W ramach netlabelu Boni Media opublikowałem m.in. kompilację mojego projektu Frivolic Art pod tytułem Milestones, tak to wygląda, na której znalazły się zremasterowane wersje wybranych nagrań, moim zdaniem takich najbardziej znaczących. W zeszłym roku też się ukazała epka mojego drugiego projektu, Mordor Bistro, pod tytułem Euforia, która, co dla mnie było bardzo miłym zaskoczeniem, została wyróżniona przez portal kulturalny wielkopolski Kultura u podstaw. Recenzję epki napisał Sebastian Gabriel, dziękuję i pozdrawiam. Dzięki. W zeszłym roku w netlabelu opublikowali również swoje materiały Doński Chłorow, poznańska kapela Lenny is Dead, zespół z Wrześni Jorba, polski projekt Don Pepego oraz pojawiły się również dwie epki francuskiego projektu Zeta. Ostatnim releasem w 2020 roku była mega kompilacja wybranych przeze mnie utworów, które stanowią pewnego rodzaju przekrój przez 7 lat istnienia wydawnictwa, tak? To już 7 lat, wierzyć nie chcę.
I myślę, że dla tych, którzy dopiero odkryli Netlabel, bądź Media, to może być bardzo dobra okazja do zorientowania się, czego jeszcze warto posłuchać z tych starszych wypustów. A dla tych, którzy są tu dłużej, to jest z pewnością takie The Best Of albo Bravo Hits. Pamiętacie Bravo Hits? Takie szwabskie dwupłytowe kompilacje, gdzie były głównie koszmarne piosenki dance i kilka fajnych rockowych piosenek? Kto pamięta? I jeszcze jedna ciekawostka, która też miała miejsce w zeszłym roku. Taki francuski konglomerat stacji radiowych z radiem Fréquence Luce na czele przez bodajże 2 miesiące grał prawie godzinny set wybranych nagrań z naszej kompilacji Polish Lottery Guitars. Także można powiedzieć, śmietanka polskiego lutnictwa i polskiego gitarowego grania trafiła pod francuskie strzechy i nie tylko. Bo stacji internetowych słucha się nie tylko we Francji, więc jest szansa, że to trafiło gdzieś szerzej. Audycja nazywa się Traffic to Rock sous licence libre, czyli po naszemu na wolnej licencji. I prowadzący tę audycję prezentuje nagrania publikowane na licencji Creative Commons i skupia się głównie na muzyce rockowej i metalowej. Zapraszam do posłuchania tej audycji. Nie trzeba znać języka francuskiego, ale jak ktoś zna, to jeszcze lepiej. Zapewniam, że będzie wesoło i ciekaw jestem, kto z Was odnajdzie ukrytego easter egga z tekstem z pewnego polskiego, bardzo znanego, lubianego serialu. Udało się przemycić we francuskim radiu. Podcast, a w zasadzie linka do tego podcastu znajdziecie oczywiście w opisie. W zeszłym roku udało się również sfinalizować 2 projekty gitarowe, a mianowicie drugą odsłonę Eastern Bloc Guitars, projektu poświęconego gitarom z byłego bloku wschodniego, oraz 5. edycję The Feel of the Feel, którą otworzył basista znany m.in. z Fish Emade Tworzywo Marcin Pędowski. Pozdrawiamy. Subskrybujcie kanał Marcina, tam są fajne materiały. Nie tylko dla basistów. Linka znajdziecie oczywiście w opisie. W zeszłym roku dotarła do nas również smutna wiadomość o śmierci naszego litewskiego przyjaciela Linasa Peczury, wielkiego miłośnika i kolekcjonera gitar, muzyka, nauczyciela, który był takim dobrym duchem wielu grup gitarowych, chętnie się dzielił swoją rozległą wiedzą na temat gitar. Był również uczestnikiem moich projektów gitarowych i postanowiłem, że tę 5. edycję The Feel of the Feel poświęcimy, a właściwie zadedykujemy pamięci Linasa. Jego archiwalne nagranie zamyka tę kompilację. Na okładce znalazł się bas The Feel Luna, mój. Jestem szczęśliwym posiadaczem The Feela Luny z 1985 roku, którego remont zrobił oczywiście, kto? Konrad The Feel Repairman. Bardzo się udała ta 5. edycja, ja jestem bardzo zadowolony. Kto jeszcze nie słuchał, niech sprawdzi, linki też znajdzie w opisie. Jeszcze nie myślę o 6. edycji, ale jeśli remontujecie defile, nagrywacie na nich coś ciekawego, no to pomału się szykujcie, bo z pewnością ten projekt wróci niebawem, a w zasadzie wystartuje jego 6. edycja.
No tak. A propos, bardzo dziękuję koledze Jarkowi Chudowieckiemu za niespodziankę, którą mam na sobie, ale nie widzicie, ale zobaczycie. Dostałem prezent, koszulkę. Wciągnąłem brzuch. Ok. Bardzo dzięki, Jarku. Jeszcze nie miałem takiej fajnej koszulki. Będę nosił. Obecnie trwa kolejny projekt gitarowy, tym razem poświęcony instrumentom typu single cut, a więc wszelkim Les Paulowatym, gitarom typu modern single cut i innym wynalazkom. Projekt nazywa się Single Cut Parade. Oprócz Gibsonów, Epi, SP, LTD, Greco, Vintage 100, Harley'ów, Bentonów i tym podobnych, mile widziane są Jolany, Defilki, Asterki, a nawet ukulele w kształcie, który skusiłby nawet tego pana. Linki do informacji o projekcie, regulamin i wydarzenie na Facebooku znajdziecie oczywiście w opisie. Ja tylko dodam, że na nagrania czekam do końca stycznia, to jest już taki finalny termin. I przypomnę, że nie mogą być to covery. Najlepiej, żeby to były utwory autorskie lub improwizacje. Nowy rok w Netlabelu zaczęliśmy z przytupem na metalowo. Na pierwszy ogień poszła epka Chlor poznańskiej formacji Outbred, a na drugi ogień nie lada gratka dla fanów death metalu, zespół, który niektórzy z Was mogą kojarzyć pod wcześniejszą nazwą Resurrection. Obecnie zespół się nazywa Death Spawn. Jest to kapela ze Słupska, a album nazywa się Reverendus. Jeszcze wracając na chwilę do projektu The Feel of the Feel, jak co roku przygotowałem specjalny defilowy pakiet na licytację, z której dochód zasili 29. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Oto ten pakiet. Wszystkie części The Feel of the Feel. Wszystkie 5 na 6 płytach CD audio. 6 płytach, bo trzecia edycja była dwupłytowa. No jest to wyjątkowa okazja, żeby zdobyć komplet tych płyt. Myślę, że jest bardzo mało osób na świecie, które mają w swojej kolekcji wszystkie 5. I zapraszam do licytacji. Licytacja się kończy w poniedziałek 18 stycznia o godzinie 15, więc walczcie! No i to by było chyba na tyle. Ja się biorę do roboty. Biorę się za nagrywanie moich 2 kawałków do projektu Single Cut Parade. Zagram na czymś takim. O, widzicie, dorobiłem się własnej sygnatury. Gib Harley Bentona. Tak to wygląda. Bardzo ładnie wyprofilowane wiosło. Zapytacie, czy będą testy na tym kanale. Wszyscy robią teraz testy Harley'ów Bentonów. Może zaczekam, aż trochę kurz opadnie. Ten Harley Benton, o którym mowa, on został wyprodukowany w sierpniu 2020 roku, więc myślę, że jak już robić test, to może zróbmy go w okrągłą rocznicę od daty produkcji, czyli w sierpniu 2021 roku i zobaczymy,
jak on będzie wtedy wyglądał. Ale tak czy siak chyba zrobię jakiś taki wstępny test tego Harley'a Bentona SC Custom 2, no żeby mieć w tym sierpniu jakiś punkt odniesienia. Też zrobię fajną rzecz, myślę, interesującą dla zainteresowanych instrumencikami czterostrunowymi. Mianowicie chcę zrobić coś, czego nikt jeszcze wcześniej chyba nie robił. Porównać ukulele Mahalo zrobione w 2010 roku z Mahalo nowym, które właśnie wyjąłem z paczkomatu, i zrobimy unboxing i porównamy zbliżone modele, bo to są budżeciaki powyżej 100 zł, 120 zł ten kosztował nowy razem z przesyłką, i zobaczymy, czy na przestrzeni tych 10 lat firma Mahalo coś poprawiła w produkcji tych budżeciaków, czy nie. Na pewno coś się zmieniło, ale zobaczymy, czy na lepsze, czy na gorsze. I to by było chyba wszystko, jeśli chodzi o pierwsze wydanie Boni Media Wiadomości. Pamiętajcie o tym, żeby wysłać swoje nagrania do projektu Single Cut Parade do końca stycznia. Licytujcie płyty The Feel of the Feel. Przypominam, aukcja kończy się w poniedziałek 18 stycznia o 15 z hakiem, a kasa idzie na 29. finał WOŚP. Jeśli macie jakieś pytania, to zachęcam do komentowania. Jeśli ktoś ma ochotę dać łapkę w górę lub w dół, subskrybować albo nie, zapraszam. To tyle na razie. Pozdrawiam jeszcze raz wszystkich. Trzymajcie się ciepło. Cześć!